Í dag ætla ég að fara yfir brotnu hljómana í E-formi caged kerfisins. Þessu hérna. Brotnu hljómar eru svo mikilvægir að því að þeir útlína hljóminn sem við erum að spila. Svo að ef þú ert að taka solo eða lagalínu, þá segir brotni hljómurinn okkar hvert við erum að fara. Svo að við séum að spila réttar nótur á réttum stöðum. Þú manst, þú getur styrkt þáttinn hérna fyrir neðan. Og fundið PDF af því sem ég að gera í tímanum í dag. Og þú manst líka að ég býð upp á einkakennslu í gegnum netið sem að hentar mjög vel fyrir flesta. En beint í brotnahljómana. Brotnahljómanir eru pínu, getur verið erfitt að ná tökum á þeim svo það gott að gefa sér góðan tíma. Það sem við skulum byrja á að kíkja á bara ein áttund. Þar sjáum við hvað er erfitt við hann. Það sem við þurfum nefnilega að gera að taka tvær nótur með litla putta. Og það sem við viljum ekki gera að hoppa á milli með litla putta. Þá fáum við bil á milli tónana. Við viljum að alla nótuna séu vel bundnar saman. Við viljum ekki þetta hljómi. Heldur viljum við. Svo að litli puttin þarf aðeins að leggja strunan á að rúlla yfir. Við viljum heldur ekki að hljómi tvær nótur á sama tíma. Við viljum bara eina nót í einu. Hugsa vel hverja nótu og taktmælir á 80. 1, 2, 3, og. Svo ætlum við að gera hann hraðar, niður og uppslög. Einn og tveir og þrír og fjó. Svo eru fleiri útgáfur af þessum brotna hljómi. Þarna vorum við að gera bara þrjár. Fyrstu nótuna, þriðju nótuna og fimmtu nótuna og tónstæðan. Nú ætlum við að bæta sjöundu við. Mæ sjö sem væmni mæstu svo að 1, 3, 5, 7 1, 3, 5, 7 og hann hljómar svona þetta mæ sjö sem sett með sjöndu nótunni úr dúr tónstæðanum þess vegna heitir hann mæ sjö. Og svo ætlum við að lækka sjöundu nótuna. Þess notar nótum er 1, 3, 5 og lækka það sjöundu. Hérna. Þú sagt, dúr, mæ sjö og sjö. Fínt að byrja á þessu. Ná svolítum tökum á þessu. Svo eru fleiri auðvitað brotna hljómar sem að koma. En E-formið klárt. Búnum með dúrtónstigan, búnum með pentatóniska tónstigan og þrjú helstu form brotna hljómana.